Ma juhatan nüüd sisse Jane Pitteri. Jane, sinu kord rääkida. Räägi palun, kes sa oled ja kuidas sa siiani jõudsid. Milline on sinu lugu? Ja, aitäh, Annika. Tere hommikust kõikidele kallid naised. Nii äge, et te olete siin ja teid on nii palju. Algul oli alati selline kõhtlus, et kas kell 10 ikka kõik saavad tulla. Ja tervitan teid enda poolt ja okei. Minu lugu on päris pikk, et sellest nüüd kõik õieti aru saaksid. Ma alustaksin kohe päris algusest. Minu elu on siis olnud selline, et 10. klassis keskkoolis ma tutvusin oma siis praeguse eksmehega ja minu keskkooli lõpp oli siis selline, et suvel lõpetasin 12. klassi ja sügisel sünnitasin oma esimese lapse. Nii et kohe peale kooli sai minust siis pereema ja ma kolisin siis oma kodust välja ema ja venna juurest mehe juurde ja niimoodi ma elasin 30 aastat, millest siis 25 olin ametlikult abielus. Kokku on mul 3 last, peale tütarde sündisid mul 3 aastat hiljem kaksikud pojad. Ja töökarjääri ma alustasin siis ettekandjana, kuna mul mingit eriharidust ei olnud, sest ma läksin ju kohe peale keskkooli, hakkasin pereelu elama, edasi õppima minna ei jõudnud. Ja hariduselt siis, siis karjäärist siis tegin niimoodi, et alustasin ettekandjana, päris pikki aastaid töötasin niimoodi. Siis sai minust vahetuse vanem, mingi hetk sai minust ühes teises firmas kohvikus juhataja asetäitja, ühes teises kohvikus jälle juhataja, ise juhataja ja hiljem, umbes 10-15 aastat hiljem, tegin oma elu esimese ettevõtte ja asutasin oma enda isikliku kohviku. Seda pidasin ma umbes kuskil siis 5 aastat ja panin ta kinni sellepärast, et tuli mingi Vene ajal selline alkoholi müügikeeld ja kuna mul ikkagi üks osa kohviku tulust oli seotud alkoholimüügiga, siis suur kasum kukkus ja ma panin lihtsalt uksed kinni. Seejärel läksin ma uuesti palgatööle, hakkasin tööle ravimfirmades ravimi esitlejana, kuigi mul meditsiinilist haridust ei olnud. Ma olin lihtsalt müügiga nii kaua tegelenud ja ma õppisin kõik oma tooted selgeks ja julgesin täiesti minna ka hiljem spetsialistide, kirurgide juurde, südamearstide juurde, anestesioloogide juurde ja rääkida neile siis neid tooteid ja tõesti see ei tulnud siis minu külastuste käigul isegi välja, et mul meditsiinilist tausta ei ole, nii et on täiesti võimalik rääkida ja müüa asja, mida sa nagu õppinud ei ole. Siis laste kõrvalt läksin ma vahepeal kutsekooli ja õppisin seal väikeettevõtte juhtimist ja raamatupidamist. Ja niimoodi ma siis elasin põhimõtteliselt, et kasvatasin lapsi, kogu oma elu pühendasin siis lastele, mehele. Siis hakkasime ka käima reisimas. Reis on siiamaani minu üks suurimaid kirgi ja tänaseks olen ma kokku käinud 60+ erinevas riigis, nii et reisimine on siiamaani mu suurim kirg ja väärtus elus. Ja peale ravimfirma siis seal ma töötasin kuskil 6 aastat. Läksin tööle suurde tootmisettevõttesse, kus ma sain siis ekspordijuhiks. Ja seal töötasin kokku 12 aastat. Nii et selline on siis nagu minu karjäär. Nüüd, mis juhtus minuga umbes 5 aastat tagasi, siis kui mu elu oli nagu kõige paremal järjel, ehk siis lapsed olid värskelt saanud kõik täiskasvanuks, hakkasid vaikselt kodust lahkuma. Mul oli olemas absoluutselt kõik, kodu, aed, kõikidel pereliikmetel autod, 2 välisreisi aastas, armastav mees. Ühesõnaga, kõik, mis on meile nagu väljastpoolt peale pandud, kõikide ette ma saaks nagu linnukese teha, check-in, mul oli kõik olemas. Ja mina hakkasin olema rahutu, õnnetu. Kõigepealt hakkasid mind igasugused pisiasjad häirima.
kodus mehe kallal hakkasin näägutama, endaga polnud üldse rahul. Seejärel hakkasid mul tulema mingid nutuhood, ma võisin lausa nutta päev otsa, mingi tund aega ilma igasuguse põhjuseta. Okei, mees ütles, et see on keskiakriis. Ma mõtlesin, okei, keskiakriis. Mis siis sellega teha? Ma olin siis kuskil 44-aastane ja siis ma hakkasin mõtlema, et okei, ma ei ole elus mitte midagi kunagi unistanud. Noh, minu lihtsalt ainuke eesmärk oli, et lapsed oleks õnnelikud, terved, toidetud ja nii edasi, nagu igal emal ikka. Number 1 on ainult lapsed. Aga millest ma siis nagu unistan? Ja siis ma hakkasin üks päev mõtlema, et appikene, et ma olin koolis tegelikult keskkoolis väga hea õpilane. Okei, ma ei olnud päris puhta 4-5-line, aga reaalainetes ma käisin matemaatika olümpiaadidel, ma tõesti olin väga hea lahtise peaga. Ja ma mäletan, mul tuli meelde, et ma tahtsin minna tegelikult hirmsasti ülikooli. Aga kuna ma sain värskelt emaks, siis jäi mul seal nagu tegemata ja ma mõtlesin, et äkki see kunagi teostamata unistus on see, mis nagu mulle praegu mind õnnetuks teeb. Ja ma hakkasin uurima võimalusi, kuna tollel hetkel olid tegelikult minu kõigil 3 lastel juba ülikooli kõrgharidus olemas. Ma mõtlesin, et äkki see ongi see, et ma nagu tunnen emana ennast nagu mitte väärilisena või ma ei tea, mitte piisav eeskuju lastele, et ma ikkagi teen ka selle kõrghariduse ära. Ja et äkki siis rahunen maha ka ja läheb see nii-öelda keskiakriis ka üle. Ja ma läksin TTÜ-sse ja õppisin seal siis ärijuhtimist ja lõpetasin finantsjuhi eriala peaaegu kumlaudega. Lõputöö sain kahjuks 4. Ja kui ma selle paberi kätte sain, tulin koju tagasi ja ma sain aru, et minu sees ei ole mitte mingisugust muutust toimunud. Ehk siis kõrgharidus ei andnud mulle seda hingerahu, seda õnnetunnet, sisemist rahulolu, mitte midagi. Ja ma olin lihtsalt ühe oma unistuse ära teinud, aga ma olin ikkagi õnnetu. Ja see ainult süvenes. Okei, ma ei olnud muidugi mitte selline, et mingid päris depressiooni oleks langenud, et ma oleks pidanud mingeid antidepressante võtma, aga ma hakkasin tarbima meeletult välist meelelahutust. Hakkasin ka alkoholi tarbima, hakkasin pidudel käima. Ma mõtlesin, et kõik see, mida ma väljast saan, et see siis nagu rahuldab mind ja teeb mind õnnelikuks. Noh, et jumal ikka, et ma lihtsalt kodus ei istu üksi, et seal ma olen õnnetu. Ja mitte midagi ei aitanud. Et ma olin kogu aeg õnnetu ja kui mul peod lõppesid, siis mul olid veel mingid süümekad, mis mõttes ma võiksin olla praegu juba täiskasvanud, intelligentne naine, mitte käia kuskil väljas. Ja ma ei leidnud mitte mingisugust lahendust, mis mul viga on. Ja üks päev ma ütlesin mehele, sorry, ma lähen kodust ära. Okei, muidugi mehe esimene reaktsioon oli, et mul on armuke, sest ükski naine ei lähe niisama kodust ära. Ja ma ei osanud talle mitte midagi öelda. Ma ütlesin, et mõtle, mis tahad, mul kedagi teist ei ole, et ma võtan endale väikse üürika ja ma tahan olla üksi oma ette. Ja mõeldud tehtud, ma ei lasknud ennast kaua nagu ümber veenda, kuigi ja ta üritas, et saame koos üle sellest. No ta nägi, et asi on ikkagi tõsine, et ma nagu ei tee nalja. Ja ma võtsin ainult oma elementaarsed asjad, sest ega mul ei olnud ju plaanis mingit kardinaalset otsust ega muutust teha, sest mul ei olnud mitte mingisuguseid plaane, eesmärke, mitte midagi. Ma lihtsalt mõtlesin, et ma tahan rahu ja vaikust. Ja kui ma hakkasin siis seal üksi olema, kuna mees nagu tundis, et ma olen nagu teda hüljanud või maha jätnud, siis kõik meie ühised tuttavad, tollel hetkel mul ei olnud nagu enam ühtegi enda isiklikku sõbrannat, meil olid ainult peretuttavad, siis ma jäin ka kõikidest nendest sõpradest ja tuttavatest ilma. Mul jäi ainult üks sõbranna, minu vennanaine, kellega meid sidus natukene sarnane olukord, sest tema oli ka äsja just oma nagu kooselu lõpetanud. Ja põhimõtteliselt ma olingi siis päris üksi ja mida rohkem ma seal üksi olin, seda rohkem ma rahunesin. Ma ei tea, miks, täiesti iseenesest. Ja miks oli minu jaoks nagu see üksinda ära minek kodust nii suur muutus oli see, et terve oma elu, tol hetkel ma olin 45, ma polnud mitte päevagi veetnud üksinda.
ma ju elasin oma ema ja vennaga, kohe peale keskkooli lõppu kollisin kokku mehega ja seda siis kuni tänase päevani, kui ma sealt kodust ära tulin. Ehk siis ma elus esimest korda jäin täiesti üksi ja see oleks pidanud mind hirmutama nii palju, et ma ei oleks pidanud seda sammu tegema, aga lihtsalt minu hing või sisetunne nii vajas seda. Ja mida rohkem ma päev-päevalt üksi olin, seda rohkem ma rahunesin. Kuigi minu mõistus rääkis, et hirm on üksinda ja mul oli meeletu hirm üksinduse ees. Ja ma tõesti rahunesin. Muidugi, mis mind väga aitas, olid küünlad. Ma hakkasin aru saama, et kuna minu eksmees oli tuletõrjuja ja ta oli oma töö juures näinud väga palju neid õnnetusi, kus küünlaleegist oli maja või siis inimeste kodukorter põlema läinud ja kodud hävinud, siis meil oli tegelikult kodus küünalde põletamine keelatud ohutuse mõttes. Ja esimene asi, mis ma siis tegin üksi olles, ma ostsin selle 50 paki, sellise suure paki nendest väikestest teeküünaldest ja ma panin need kõik korraga põlema. Ja ma lihtsalt istusin ja vaatasin seda küünlaleeki ja mul pisarad jooksid. Mõtlesin, oh my god, kui ilus on elu ja kui äge on olla üksinda ja kui äge on neid küünlaid põletada. Siiamaani tulevad need emotsioonid meelde. Ja siis ma sain aru, et okei, et mul oli nagu väliselt kõik olemas, aga äkki mul sisemiselt ei olnud ikkagi kõike. Et okei, mina armastasin oma meest, mees armastas mind vastu, kõik oli nagu hästi, mingit vägivalda, mitte midagi ei olnud, aga mu hing ei olnud rahul tegelikult. Muidugi oli ka see, et siis ma hakkasin alles kuulma selliseid sõnu nagu enesearmastus, eneseväärtustamine. Ma sain aru, et ma ei olnud seda terve elu endaga mitte kunagi teinud. Mina mõtlesin, et enesearmastus on egoism ja see võrdluski minu jaoks sellega ja ma ei mõelnud selle peale mitte kunagi, et mina, mis mõttes panen ennast esikohale. Igal naisel on esikohal lapsed ja nii on ja peab ja nii on meid kasvatatud. Et ja ühesõnaga ma elasin niimoodi umbes pool aastat seal üürikorteris, iga päevaga järjest tervenesin automaatselt tänu üksinda olemisele, tänu vaikusele. Ma hakkasin järjest vähem televiisorit tarbima. Ma olin väga telekasõltlane täielikult ja raadio oli niimoodi, et hommikul, nii kui ma silmad lahti tegin, terve oma elu, 40 aastat, klõpsasin raadio käima ja see käis kuni õhtuni, kuni mul silmad vajusid looja, ehk siis kogu aeg see väline müra pidi mul taustal olema. Ja nüüd ma ei pannud enam raadiot ka käima. Ma mõtlesin, mis mul viga on, ma olen täitsa ära keeranud. Ja läks mööda pool aastat ja ma tundsin ennast järjest paremini. Okei, ma ei olnud muidugi veel heas kohas, ma olin väga katki, aga ma olin rahunenud, ma ei nutnud enam. Ja pool aasta pärast võttis meest ühendust, et kuule, mis nüüd saab, tuled koju või tule naine. Ma ütlesin, et sorry, tolleks hetkeks mul oli nii palju seda jõudu ja julgust enda sees, et ma ütlesin, et ma ei tule koju. Et see ei ole enam minu kodu. Ja mees ütles, et davai, mulle aitab rohkem, ma siis ei oota, et lahutame. Ja ma ütlesin automaatselt, davai, lahutame. Ja mingi nädal hiljem läksime, panime avalduse sisse ja 6 aega hiljem ma siis lahutasin oma abielu. Kuna ma kartsin seda protsessi nii väga ja ma ei tahtnud sinna koju tagasi minna, aga ma ei olnud ju, ma eelmine kord lahkusin pool aastat tagasi, ma ei olnud sellega arvestanud, et ma tulen päriselt ära. Ma ei tahtnud mingit vara jagamist, mitte midagi ja ma natukene ikkagi tundsin süüdi, et mina nagu olin oma mehe jätnud, eks ju, maha või kodu. Ja ma ei läinudki sinna kordagi enam tagasi ja ma ei läinud mingeid asju võtma, ehk siis ma tulingi praktiliselt nagu 2 kätt taskust ära. Ja kui ma olin abieluga ära lahutanud, siis ma hakkasin arvutis, hakkasid minu ette tulema sellised inimesed nagu enesearengu juhid, spirituaalsed juhid, mentorid, kõik esimene, ma mäletan, oli Kai Oja. Ja Kai Oja käest ma hakkasingi siis kuulma, et mis asi on minapilt, enda väärtustamine, kes ma selline olen. Kui minu käest keegi küsis, kes ma olen, ma ütlesin, ma olen Jane ja lugesin ette oma rollid, on ju, ema, vanaema ja nii edasi, abikaasa ja nii edasi. Ja töökoht muidugi amet. Aga mis mõttes, kes ma hingena inimesel olen, mis on minu hinge tee, elu eesmärk. Halloo, ma kuulgi selliseid asju, millest te räägite.
ja siis et kuidas öelda, ei, piiride seadmine, mitte midagi ma ei teadnud sellest ja ma hakkasin seda kõike ahmima enda sisse, nagu sõna otseses mõttes, ma olin nagu käsn, ükskõik mida ma nägin, tasuta veebinar, tasuline. Mul oli niimoodi vahepeal, et ma mingi pool aastat 24/7 arvutist info jooksis, sellepärast et okei, võib-olla see ka, et ma olin harjunud selle välise müraga, nüüd ma enam telekat ja raadiot nii ei kuulanud, sest kuidagi need uudised ja kõik mind enam nagu ei kõnetanud ja poliitika ja ma hakkasin siis seda enesearengu infot endasse nagu svamm imama ja ma hakkasin kõike kirja panema. Mul on praegu mingi, ma arvan, üle 10 nii paksu vähemalt märkmiku ja kaustiku täis kirjutatud käsitsi. Väga palju rõhutati seda käsitsi kirjutamist. Siis kuidas ma hakkasin ennast väärtustama ja armastama, ma kuulsin sellistest asjadest nagu afirmatsioonid. Peale Kai Oja tuli minu juurde selline inimene, nagu minu teele sattus nagu Andrues Vana. Ja tema hakkas siis rääkima sellisest asjast, et sa lähed, naine, kes ennast ei väärtusta ja armasta, et lähed peegli ette, vaatad endale silma sisse ja ütled näiteks, et ma armastan ennast või ma olen ilus või ma olen seksikas või naiselik, no mis iganes, eks ju. Minul oli kõik need levelid puudu, eks ju, ma ütlesin neid kõik asju endale ja ma ei tundnud mitte midagi enda sees. Ma mõtlesin, et mis mõttes ma armastan ennast. See ei ole normaalne, armastatakse ikka oma vanemaid ja lapsi või midagi sellist. Mis mõttes ma olen ilus, mul on, ma ei tea, pikk kõver nina, mul on 10 kõhuvolti, mis iganes, eks ju, tuli kohe peas mõtted jooksid ja see lause, mis ma välja ütlesin, selle ma kohe materdasin oma peas ära. Aga üks asi, mis on minu puhul hästi oluline, on see, et minu sõnnilik jonnakus ja see järjepidevus, ma lihtsalt ei jäta nui neljaks. Ja kui ma olin 6 aega endale öelnud peeglis, et ma armastan sind ja et sa oled ilus, ma olen ilus, Jane, siis ma hakkasin mõtlema, et okei, 6 aega tegin seda niimoodi, et ma olin jumala kindel, et ma valetan endale. See tundus nii fake, saad aru, nii vale. Nagu 6 aja pärast alles hakkasin mõtlema, et okei, võib-olla olen üle keskmise ilus. Mis siis, et mees ütles küll, et ma olen hästi ülekaaluline ja hästi palju kortse mul näos ja mis iganes. Aga okei, mõni asi mul ikka ilus ka. Ja niimoodi ta tuli hästi vaikselt, step by step. Kõige viimane, ma arvan, et mul läks umbes 2 aastat sellega, kui ma võtsin omaks need asjad, et ma olen piisav ja see, et ma olen naiselik. Ma pidasin ennast kogu aeg hästi mehelikuks naiseks. Ma arvasin, et mul on hääl hästi jäme, siuke mehelik hääl. Hästi mehelik käitumine, kuna kodus oli ka kõik see rahaline majapidamine, arvete maksmine, kõik suuremad otsused, kõik langetasin mina. Ma olin hästi selline nagu juhi roll abielus. Ja ma sain aru, et see on tegelikult mehe töö, aga kuna minu mehele see sobis ja mulle ka sobis, siis jah, ma pidasin ennast hästi selliseks meesenergias elavaks. Ja tõesti, mul sellega läks 2 aastat, ma lõpuks sellest vabanesin Mehhiko reisil, mida ma võin pärast natukene rääkida, nii et ja, mõne asjaga ma võtsin kiiremini, siis mõne sellise uskumuse omaks muutmise ja mõnega läks natukene rohkem aega. Ja ma hakkasin siis aru saama, eks, et mis tähendab enda väärtustamine, enda esikohale panemine, mina pilt. Ma hakkasin ennast kujutama ette, milline ma võiksin olla, milline ma tahaksin olla. Kõik see tuli. Ja koos Kai Ojaga tuli minu ellu ka Vallo Arumäe, kes on Starfish Akadeemia asutaja, juht ja nii edasi. Ja tema hakkas rääkima investeerimisest. Ja okei, ja ma ei saa öelda, et ma ei olnud sellest sõnast üldse midagi kuulnud, aga no ma ei teadnud, mida see tähendab või kuidas see investeerimine käib. Ja tema tasuta esimesel webinaril ma kuulsin sellisest asjast, nagu neil on sisering seal Starfish Akadeemias. Ja sisering koosneb sellistest inimestest, kes on kõik algajad, noored inimesed, ettevõtlikud, kes tahavad saavutada rahalist vabadust ja kes kõik toetavad üksteist, jagavad oma kogemusi. Ja kui ma selle tutvustuse ära kuulsin, mul käis nagu mingi krõks sees ja ma panin endale
eesmärgi, elu esimese eesmärgi, mina pean saama sinna siseringi. Sest millest ma aru sain, kui Valla ütles, et kui sina tahad saavutada materiaalset vabadust, siis sa pead hakkama looma varasi. Ta seletas lahti, mis on vara ja ma sain aru, et mul on 0 vara. Tol hetkel oli mul ainult minu palk. Kuna ma olin kodust ära tulnud, rentisin üürikorterit, siis minu palgaga juhtus niimoodi, et pool läks üürikorterile, umbes sama palju läks rendiautole liisingumaksuks, ülejäänud siis ma sõin ja ostsin raamatuid ja koolitusi. See oli kõik. Iga kuu lõpus läks mul täiesti 0 konto. Ja ma sain aru, et kui ma nüüd olen üksi, mul on 0 säästu, sest ma olin terve elu elanud niimoodi, et kõik minu raha, mis me teenisime, läks reisimise peale ja kõik mehe raha, mis teenis, läks säästudeks, ehk siis nagu kogumiskassasse. Aga ma tulin kodust ära, mul ei olnud enam ju kogumiskassale juurdepääsu ega midagi. Nii et ma alustasin täiesti 0 levelit. Okei, isegi ma ütleks -1 levelil, sellepärast, et vahepeal ma isegi ei tulnud 0-ga välja, vaid kuu lõpuks mul oli täielikult raha otsas ja ma pidin kas siis ema või sõbranna käest natuke laenama, nii et ja ma ei olnud kunagi selle peale mõelnud ja see rahaline vabadus hakkas mind nii kõnetama, et ma hakkasin järgima kõike neid õpetusi. Selleks, et nüüd sinna siseringi saada, ma pidin läbima 3 koolitust, tasulist, int 0, 1 ja 2 ja mul läks selleks umbes pool aastat, ma arvan. Ja pärast seda tehti kandidaatidega intervjuu, seal oli paar nõuet, mis sa pidid ära täitma ja ma pääsesin siseringi. Tol hetkel oli meid mingi 50 inimest äkki ja investeerimine hakkas mind väga-väga kõnetama ja ma sain kohe aru, et see on tee, kuidas mina pääsen sellest surnud ringist välja, ehk siis kuidas on võimalik ka üksinda naisena mingigi rahaline, kõigepealt siis, eks ju, säästud, mingi varuraha, mingi tagavara ja siis ka investeerimisega tegelema hakata. Sest kui mina jagasin oma mõtteid kas või oma emaga või mõne sõbrannaga, siis mul hakkasid uued inimesed minu ellu tekkima, kes ei olnud kunagi investeerimisega tegelenud, siis need kõik tõmbasid mind alla. Nende jaoks oli see võõras, täiesti tundmatu ala, see on täiesti okei, et kui sa ei tea sellest midagi, siis sa ütledki, et see on ohtlik, ära tee seda. Ja ma sain aru, et ma vajan keskkonda, toetavat keskkonda ja üks Vallo Arumäe sloganeid või siis motivatsioonikõnes ongi see, et keskkond on alati tugevam kui su isiklik tahe. Ja tõesti, sa võid ise nii palju tahta, kui tahad, aga need, kes on su sõbrad ümber, väga hea ütelus on veel, et vaata oma 5 lähimat sõpra, sa oled nende keskmine. Ja kui nemad tõesti ei tegele sellega, siis ei hakka suure tõenäosusega sina ka tegelema, sest nad tõesti lihtsalt tõmbavad sind maha sellelt. Ja kui ma sain sinna siseringi, siis tõesti ma hakkasin sellega tegelema. Ma võin sellest natukene hiljem rääkida, aga lisaks siis sellele investeerimisele hakkasin ma tõesti hästi tugevalt enese arenguga tegelema. Ja kui ma olin umbes aasta otsa endaga tegelenud, ehk siis ütleme seda infot enda sisse ahmind, siis ma hakkasin aru saama, et see info, kõik, mida ma sealt enesearengutelt saan, see hakkas korduma. No näiteks kõik see minapilt, kõik see ei ütlemine, piiride seadmine, kõik see. Ja ma sain aru, et appikene, ma juba olen sellest ju kuulnud aasta tagasi, aga miks ma midagi teinud ei ole? Miks ma seda ikkagi edasi kuulan? Ja siis ma sain aru, et ma olin tegelikult terve selle 1 aasta oma elust nagu ära kaotanud lihtsalt sellele teooriale. Ehk siis ma olin seda kuulanud ja mitte midagi, mis ma kirja panin, ma ei olnud praktikasse pannud. Ehk siis ma nagu ahmisin seda endasse, aga seda kasutusele ei võtnud. Ja seal öeldi ka, et ela näiteks selle põhimõtte järgi, on ju, rakenda näiteks tänulikkust, ma sain kõik aru, mis see on, aga enda ellu ma saan nagu rakendada. Mingi hetk võib-olla tegin, jälle unustasin ära, läksin vanasse mustrisse tagasi ja siis ma mõtlesin, et issakene, ma olin vahepeal täiesti nagu üle töötanud või läbi põlenud enesearengu õppimisest. Ma ei saanudki aru, et selline asi võib juhtuda
mul oli mõnikord niimoodi, et üks loeng lõppes, teine algas, ma ei teinud mitte mingeid analüüse, mingeid kokkuvõtteid, mingeid taipamisi enda kohta. Ma kuulasin, kuidas kõik teised arenevad ja mida nad teevad ja mõtlesin, et kui ma kuulan, siis minuga hakkab ka nii minema. Ei hakkan. Mu elus ei muutunud mitte midagi. Ma ainult ahmisin, aga praktikasse ei pannud. Siis ma mõtlesin, et mis mõttes mul mitte midagi ei muutu, mida ma valesti teen. Ja selleks ajaks oli juba aasta täis ja siis tuli COVID, läks kõik lukku. Ja kuna mu ema on abielus sellise mehega, kellel on tehtud südameoperatsioon, ehk siis ta on hästi suures riskigrupis ja tol hetkel COVID oli ikkagi selline suur ja õudne asi, mida kõik kartsid tundmatu, eks ju, kui ta tuli. Ja ma ei saanud enam oma emaga ka kokku, sest lisaks sellele, et ma ei olnud vaktsineeritud, ma hakkasin ka veel vaktsineerimise vastu protesteerima ja ma ei tahtnud ka maski kanda. Ma ei tea, kust mu sees see kõik tuli, see viha ja kõik see välja. Ja ema ei julgenud muga enam kokku saada, sest nemad, eks ju, olid vaktsineeritud ja tahtsid terveks jääda. Ja ma olin täiesti üksi, maailm oli täiesti lukus ja mul ei olnud enam mitte midagi muud teha. Kui ma vanasti lugesin selle aasta jooksul umbes päevas ühe raamatu, ma ütlen kohe ära, et enne seda 44 aastat ma vihkasin lugemist, ma polnud mitte ühtegi raamatut oma elus lugenud, välja arvatud muidugi kohustuslik kirjandus koolis. Ja nüüd ma avastasin, oh my god, elu kõige parem tegevus on lugemine. Ja ma tõesti lugesin mõnikord 24 tundi, nii et ma ei maganud ka, kui raamat oli nii hea. Ja siis ma sain aru, et aitab. Ma hakkasin seda infot, mis ma olin endale kirja pannud, mida ma olin lugenud, ma hakkasin analüüsima ja ma hakkasin paralleele tõmbama enda eluga ja ma hakkasin siis nagu taipama, millised mustrid mul on lapsepõlvest kaasa antud, milliseid uskumusi, piiravaid uskumusi ma olen täis, ehk siis mis ei lasegi mul muutusi tuua. Ma võin kuulata neid motivatsioonikõnesi ja neid ütelusi, kuidas ja mida teha, aga minu sees need ei tööta, sest ma usun oma enda sees, minu alateadvusega ma usun hoopis midagi muud. Ehk siis ma sain aru, et ma pean hakkama ainult iseendaga tegelema ja ma hakkasin järjest rohkem seda välist nagu valikuliselt teadlikult valima, mida ma endale kuulan, keda ma kuulan. Ma blokkisin ära Facebookis kõik tavainimesed nii-öelda. Tolleks hetkeks ma ei olnud telekat ja raadiot kuulanud paar aastat, tänaseks 4 aastat. Mul ei ole telekas on kui aparaat, mul on ainult YouTube ja Netflix, mul ei ole telekakanaleid ega midagi. Ja vot siis ma sain aru, et kui ma ei ole täis vaikuses, ilma ühegi mürata, täis üksinda ja kui ma enda sisse ei vaata ja enda seest vastuseid ei saa, siis ei tööta mu puhul mitte miski. Ehk siis väljaspoolt tõesti kõik võisid öelda, mis töötab ja mis mitte, mis on hea, aga minule see ei töötanud. Ja siis ma sain aru, kõikidel inimestel ongi oma tee. Ja täna ma ütleksin ka teile naised, et kui te kuulate nüüd nende nädalate jooksudel meie kõikide lugusi, ärge otsige erinevusi, vaid otsige sarnasusi, et kuidas saavutada ja midagi rohkemgi veel. Ehk siis hästi oluline on see, et sa tood paralleele iseendaga ja siis lähed enda sisse ja mõtled, miks mina seda nii tegin, mis minu sees on see, mis räägib või suunab mind sellele teele või mis iganes siis kellelgi pähe tuleb. Et ma võiksingi endast rääkima jääda, ma natukene pidurdan ennast ja ma jagan teiega korra slaide. Ma tahan teile näidata, mis on minu eduvalem. Oma loost ma rääkisin, ma võin lihtsalt täna öelda, et tänane koht, kuhu ma olen jõudnud selle 4 aastaga, mina tahan öelda, et minu lugu hakkas 4 aastat tagasi, sest enne seda ma tõesti ei elanud oma elu, ma elasin teistele, et see ei olnud minu elu. Aga täna ma olen siis tõesti investor, ma investeerin isiklikult, personaalselt. Ma olen ka osanik varahaldusettevõttes, kus meil on kokku 12 korterit.
Ma olen ettevõtja, ma olen ema, ma olen vanaema, mu tütrel on 6-aastane poeg, nii et ma olen ühekordne vanaema juba ja ma olen ka mentor ja valgustööterapeut ja väga hea tajuja, mida ma ka pidevalt endas arendan. Ja minu missioon on siis tõesti aidata kõikidel teistel naistel ka, kes tahavad iseseisvust, vabadust, materiaalset vabadust, mis iganes, neid siis motiveerida ja neid siis aidata sellel teekonnal. Ja lähtudelt siis enda kogemusele. Aga mis on minu edu valem? Kuidas hakata siis elama oma unistuste elu ja kuidas üldse unistada või leida see suur eesmärk, mis iganes sind inspireerib ja kuidas siis võtta lõpuks see vastutus ja teha ära see otsus, et ma teen kõik, mis vaja, et jõuda sinna, kuhu ma tahan. Et absoluutselt kõik algab sinu otsusest. Ehk siis ma meenutan jälle, ma olin kodus, ma olin õnnetu. Ma ei teinud mitte midagi, et enda elu ja olukorda parandada. Kuni hetkeni, mil ma tegin otsuse, et ma lähen kodust ära. Mäletate, mul ei olnud mitte mingisugust plaani, eesmärki, kuidas hakkama saada, mida ma üksinda tegema hakkan, mitte midagi. Ainus, mis sündis, oli otsus. Kohe, kui ma olin otsuse ära teinud, hakkasid tulema võimalused. Saate aru, kõik läheb lahti pärast seda, kui te teete ära selle otsuse. Nii et sa saad alati seda, mida sa valid, mitte seda, mida sa tahad. Me võime tahta miljon asja. Need asju ei tule, kui me neid ei vali teadlikult. Et see on hästi oluline. Ja kui paljud küsivad siiamaani, et ma ei tea üldse, mida ma tahan. Ma ei tea, kes ma olen, mida ma tahan, mis ma siis teen. Te teate. Ja need vastused on teie sees, aga te ei kuula. Te ei küsi enda käest, te küsite väljast. Keegi teine ei saa teile väljast öelda, mida te tahate või kes te olete. Ja kui sul on mitu valikut, siis selle puhul on alati õige tunne. Ehk siis näiteks, ma ei tea, kas ma võtan selle uue tööpakkumise vastu või ei võta. Ma ei tea, ma olen kahe vahel. Siis küsidki, nii, küsid enda käest. Okei, ma juba töötan selles ametil, kuidas ma ennast seal tunnen. Ja pärast mõtled B-variandi peale, kui ma ei võta seda pakkumist vastu, jätkan praeguse olukorraga, kuidas ma siis ennast tunnen. Ja vot see tunne, mis sul kehasse tekib, see tunned kohe ära, kumb on õige valik. Nii, aga et ma ütlen tõesti, et sa saad kõik selle, mida sa valid ja pange palun oma tahe tegelikkusesse. Ehk ühel hetkel, kui mina otsustasin valu asemel valida enda ja enda soovid, siis hakkas kõik muutused tulema. Ja rahutus, nüüd ma täna saan aru, rahutus on märk sellest, et sa oled valel teel. Ehk siis see tähendab seda, et tuleks suunda muuta, hakata elama enda elu, mis iganes sa teed. See sisemine rahutus on kõige olulisem märk, millest ma tol hetkel aru ei saanud. Et ise oma elu elamine ja loomine, vot see loob uusi võimalusi ja iga väljakutse taga on alati armastus peidus, nii et ärge kartke neid väljakutseid. Nii et kui mina hakkasin elama ja taastama oma elurõõmu ja õnnetunnet, siis tänaseks on see päädinud hinge tervenemisega ja täis õnnetundega. Nii et kui ma veel 4 aastat tagasi ütlesin enda kohta, et ma olen maailma kõige õnnetum naine, siis täna ma võin täiesti sirge seljaga väita, et ma tunnen ennast kui maailma kõige õnnelikum naine. Nii et selline oli minu lugu. Ja ma väga loodan, et te natukene saite sellest innustust ka, et päriselt absoluutselt kõik on võimalik ja see on minu moto siiamaani, et kui sa usud, et kõik on võimalik, siis see on ka võimalik. Ja Annika, annan sulle sõna tagasi. Ma loodan, et ma väga pikalt ei rääkinud. Sul on siin hästi sooja tagasisidet ka. Oi, aitäh, kallid naised, aitäh. Nii äge ja julgustav. Ja kõik käib läbi enda. Kus sa varem olid, sa raputasid mu unest üles, nii tänulik. Aitäh. Suurepärane, Jane. Nii armas tagasiside. Aitäh. Aga kuidas siis hoolimata hirmudest ikkagi tegutseda? Ja, ma mäletan, kui ma lugesin siin eelmine nädal neid naiste kommentaare ka, kui te siia gruppi registreerisite, et mis siis on ikka põhiline, mis teid hoiab paigal, miks te ei unista, miks te ei tegutse. Number 1 on alati hirmud.
ja kui sina tahad millestki oma elust vabaneda, siis sa pead selle lihtsalt lahti laskma ja see käib ka hirmude kohta. Ehk siis sa pead ta lahti laskma oma mõtetest, tunnetest, oma energiast, kõigest. Mida rohkem sa oma hirmule keskendud, seda rohkem seda teda juurde lood, seda reaalsem ta sulle tundub. Me ju kõik teame, et hirm on tegelikult välja mõeldis, seda reaalselt ei eksisteeri, aga me lihtsalt kogu aeg keskendume sellele, paneme oma tähelepanu sellele hirmule ja loome teda pidevalt juurde. Seega minu sõnum on, palun lase lahti, sest vaid vabalt voolav energia viib su tagasi harmooniasse ja tasakaalu. Ja siin slaidil on üks väga hea taotlus, mida sa võid endale kogu aeg korrata. Minul on see hästi tihti olnud arvutiklaviatuuril, on ka vannitoa peegli peal olnud, et ma annan vabaks kõik piirangud ja takistused, et universum saaks mind ennast vabadusega toetada. Ehk siis lase see hirm lahti. Pidev puudusele keskendumine ja ette muretsemine kasvatavad puudust ja hirmu kogu aeg juurde ja see võimendab sul eluga mitte hakkama saamist. Ehk siis tuleb lihtsalt elu ja iseennast usaldama hakata, sest ainult usaldus tõstab su sagedust ja see omakorda saadab sulle küllust, õnne, harmooniat su ellu, mis iganes siis sellega, millega su hirm on seotud. Ja vabaduse andmine igas eluvaldkonnas loob sulle vabadust ja küllust juurde. See on nii meeletu raske, on üldse kontrollist loobumine. Ma olin kunagi täielik perfektsionist. See lõi mulle nii palju raskust ellu juurde. Mul meeldis täielikult kontrolli kõige üle omada, mis jälle lõi mulle raskust juurde. Ja mina ütlen täna, et küllus on selline sügav rahuolu, kus su vaim ja hing ja keha ja süda on rahul ja õnnelikud, et proovige seda taotlust. Minu puhul see väga hästi töötas. Et tõesti ainult teadlikult sellest hirmust läbi minek aitab teil nagu nendest hirmudest vabaneda. Ja kuidas mina siis ikkagi kõikidest oma hirmudest hoolimata tegutsesin? Ma annan sulle siis paar oma isiklikku strateegiat, kuidas edasi areneda ja edu saavutada. Need punktid on siin välja toodud. Ma lähen hästi kiirelt nendest üle. Et kuna hirm on selline inimloomuse osa, siis tegelikult ta ei kao mitte kuskile. Aga see hirm ei pea olema takistus. Ja kui sa hirmudest hoolimata tegutsed ja kasutad hirmu näiteks nagu impulsina, siis on väga palju võimalik saavutada. Kõige olulisem esimene samm on muidugi siis tegutseda hirmust hoolimata ja uurida siis selle hirmu päritolu või olemust. Ehk siis enda jaoks tee selgeks, et kui sul midagi näiteks minevikus on isegi juhtunud, siis kas praegu on reaalselt see hirm üldse olemas või sa lihtsalt mõtled mineviku peale ja lood endale sellise mõtte peas, et see juhtub ka praegu, aga see ei pruugi üldse juhtuda. Siis hästi palju aitab positiivne mõtlemine, ehk siis tõesti ma endale isiklikult korrutan, et see hirm ei ole reaalne. Ma saan aru, ma saan jagu, ma saan hakkama, ma olen varemgi hakkama saanud. Siis aitavad selged eesmärgid, et kui sul on mingi kindel siht silme ees, mind see väga palju aitab ja toetab, siis on palju lihtsam keskenduda eesmärgile ja liikuda edasi. Siis hirmudest hoolimata tegutsemine ei tähenda seda, et te peaksite end täielikult ignoreerima. Võib õppida ka koos hirmuga eksisteerida ja sellega toime tulla. Ehk siis proovi teha näiteks hirmutavatel olukordadel olles või seal sees pisiksi väikseid samme ja lase endal harjuda selle ebamugavusega. Ja mida rohkem sa harjud, seda vähem need hirmud sind hiljem takistavad. Siis positiivne sisekõne endale, see on väga-väga palju töötab, need on need afirmatsioonid, minu puhul väga aitavad. Siis on väga suureks abiks otsida tuge ja nõu teistelt. No näiteks nagu need mentorid ja kõik need juhid. Mina näiteks kasvasin üles sellise piirava uskumuse või teadmisega, et abi küsimine on kaks asja. Häbiasi ja nõrkuse tunnusmärk.
ja mina niimoodi kasvasin üles, mitte kunagi kellegi käest abi küsin. Nui neljaks, ma pean üksi hakkama saama, tulgu mis tuleb, ma saan hakkama, ma ei küsi abi ja nii edasi. Täna ma tean, et abi küsimine on julguse märk. Ehk siis, kui sa julged abi küsida, siis see abi tuleb. Ja ma väga soovitan, sellest on väga palju abi. No nagu minul näiteks see Starfishi sisering, kes mind on nii palju edasi aidanud. Enesedistsipliin on väga oluline. Ja hirmude puhul tuleb olla hästi kannatlik. Et tõesti mõni hirm on meil väga sügaval alateadvuses. Ärge ennast materdage, olge kannatlikud ja siis tulevad ka tulemused, et see enda hoidmine on hästi oluline. Ehk siis hirmudest hoolimata on võimalik tegutseda. Ja kui nüüd hirmud on juba nii suured või nii peal, et sa ikkagi ei suuda tegutseda, ta nagu ütleme, ta nagu friisib sind või paneb nagu paigale, mõni hirm on tõesti väga suur, siis minu puhul aitab see, et ma teadvustan endale, hirm pole päris ja ma tean, et hirmu tundes tundubki hirm päriselt olemas olevat, aga tegelikult seda füüsilises maailmas ei eksisteeri. See on nähtamatu, käega katsumatu hirmu nimeline tegur, mis lihtsalt suudab osaliselt inimesi nii väga palju motiveerida, aga teiselt ka halvab. Paljud inimesed lausa igapäevaselt ja neil on väga võimatu siis mingeid tegevusi ette võtta. Ehk siis päris võimas on ju see hirm, aga mina ütlen, et hirmu saab tappa ainult tegevustega, ainult minge hirmust läbi ja mina ütlen täna, et minu jaoks on hirm inspireeriv, ehk siis ta on lausa indikaator asjadest, millega ma pean tegelema. Jah, kuulsite õigesti, ma kasutan hirmu, kuigi hirm pole tõeline, saab seda enda jaoks nii võimsalt ära kasutada, et liikuda selle suunas, mida ma kardan. Ja kui mina näiteks täna mõtlen, okei, ma olen oma enesearengu tee peal väga palju edasi arenenud, heasse kohta jõudnud, aga mis nüüd edasi? Siis mina tean, kuhu edasi. Ma kirjutan üles, mis on täna minu suurim hirm või hirmud. Ja ma tean, et need on need tegevused, mis ma pean järgmiseks tegema. Ehk siis iga hirmu taga on eneseareng ja vabanemine. Ja tehes seda, mida sa tegelikult kardad, koged sa hiljem tohutut rahulolu. Ehk mida mina kartsin, kui ma kodust ära läksin? Üksindust. Ja ma läksin ja olin üksi. Ja vaadake, kuhu ma olen jõudnud. Ehk siis päriselt ka hirmude kiuste tegutsemine kujundab teis välja julguse, mida me hiljem siis kõikides teistes naistes imetleme. Nii et see on teil kõigis olemas ja mida rohkem te tegutsete, seda julgemaks te saate. Nii et ja hirmuga hakkama saamine on vaid otsus. Mäletate, ma enne ütlesin, et kõik muutub siis, kui sa teed selle otsuse. Nii et ma loodan, Annika, et see natukene siis vastas su küsimusele, kuidas nende koledate hirmudega hakkama saada. Ja, väga sisukas ja nii palju taipamisi teised on ka siin märku andnud. Aitäh. Ja, aga kuidas siis ikkagi rahaline vabadus saavutada? Okei, räägime siis natukene sellest rahalisest vabadusest ka. Et kuidas siis leida näiteks motivatsiooni üldse rasketel aegadel. No ütleme, et sul ei ole raha, sul ei ole tööd, sul ei ole suhet, armastust, õigeid sõbrannasi, no mis iganes, eks ju, meil on hästi palju erinevaid probleeme. Siis edu võti seisneb teadmises, et kuidas säilitada motivatsiooni ka siis, kui sa seisad silmitsi takistustega. Ehk siis, kui sul on head ajad, täna sa oled heas kohas või täna on lihtsalt hea päev, siis sul ei ole mingeid raskusi. Sul on hästi palju plaane, ideid, mida teha, kuidas tegutseda, kõik on nagu hästi. Kõige raskemaks läheb siis, kui tulevad tagasilöögid. Motivatsiooni langus, tülid peres, raha, mured ja nii edasi. Vot siis on sul vaja kahte asja. Esiteks, mis on sinu miks ja positiivsus. Sinu miks, ehk siis miks sa üldse midagi teed? Mis on sinu elu suurim väärtus? Minul näiteks minu üldse kõige suurem väärtus on vabadus. See aitab mul igasuguseid valikuid elus teha.
sest mul on alati oluline oma põhiväärtusele lähemale jõuda. Ja näiteks, kas mingi otsus A viib mind vabadusele lähemale või teeb seda hoopis otsus B. Ma kogu aeg niimoodi kaalutlen ja see annab mulle kätte õige suuna. Ja see miks ei pea olema alati hästi suur. No näiteks minu vabadus on tõesti väga-väga suur miks, mis paneb mind liigutama. Aga piisab ka väikesest ehk sellest tänase päeva miksist. Kui sa küsid, mis täna on see, mille pärast ma midagi teen. Oluline on see, et see miks annab sulle jõudu ja paneb tegutsema. Ärge valige mingeid suuri eesmärke, kui need ei pane teid liigutama. Oluline on teha siis esimene samm ja tuleb väljuda oma mugavustsoonis. Ma ütlen, ja ma kordan seda kogu aeg, mugavustsoonis mingit arengut ei toimu ja nii on. Me võime seal istuda elu lõpuni. Ehk siis sinu miks peab tõesti tekitama sinust tunde, et sa saad hakkama. See on see, mis paneb liikuma ja teine on positiivsus ehk siis see kõrge sagedus ja kuidas siis seda hoida on, mida sa saad tänases olukorras teha, et hoiduda kõigest negatiivsusest. No näiteks nagu mina loobusin telekast, uudistest, haiglatest, haigustest, mis iganes, hoidsin kõigest eemale negatiivsest inimestest, puhastasin oma Facebooki ära, no kõik. Ja kui sa hoiad sellest eemale, mis sind tirib alla, siis on väga lihtne hoida ennast positiivsusel lainel. Nii et jää positiivseks, pea meeles, see on sinu otsus, see ei sõltu kellestki teisest. Võta ühendust positiivsete inimestega, kes sind tõstavad ja toetavad. Vali teadlikult keskkonda, kellel on samad eesmärgid need inimesed. Tähista pisikesi võite, kõik need pisikesed sammud, enda kiitmine, see tõstab positiivsust. Ole eriti tänulik, tänulikkus tõstab su energiat ja sagedust. Nii et mind kõik aitavad näiteks talisuplus, mediteerimine, sumbatrennid, kõik see, mis mulle meeldib, see aitab hoida siis positiivsel lainel. Ja mida ma veel väga alguses tegin, ma tahaks teile ka soovitada, on kiituste fail. Ehk siis, kuna ma ennast algul ei armastanud, endasse ei uskunud, ei väärtustanud, ma hakkasin panema kirja, võtsin ühe Wordi faili arvutis ja hakkasin panema kirja kõik kiitused, mida ükskõik kes mulle kuskil ütles. Ma ei tea, kas või poe järjekorras mingi suvaline kutt tegi komplimendi, et ma olen kena või mis iganes, panin kirja. Starfishis keegi ütles, et ma olen juba nii palju saavutanud, panin kirja. Ja vot sel hetkel, kui mul olid need madalad perioodid, ma võtsin selle faili lahti ja lugesin, oh my god, ma olen ikka nii äge naine, ma olen seda teinud ja mind on selle eest kiidetud, et see mind väga palju aitas. Nii et kuidas siis leida motivatsiooni edasi liikumiseks. Ja nüüd siis rahalisest vabadusest, see on täpselt selline vabadus nagu iga teine. Rahaline vabadus ei erine ühestki teisest vabadusest mitte midagi ja puhtalt rahale keskendumine ei too sulle seda rahalist vabadust. Ehk siis oluline on see, et kõik su eluvaldkonnad, ma ei tea, kas te elurattast olete kuulnud, et kõik need vaba aeg, karjäär, raha, finantsid, rahulolu, vaimne, füüsiline tervis, perekond, armastus, sõbrad, kõik need lonkab, kas üks nendest lonkab, ehk see ratas ei ole terviklik, siis ei tule ka rahalist vabadust. Ehk väga palju tehakse viga, et keskendutakse ainult rahale, nii nüüd ma hakkan raha looma, aga millegipärast raha ei tule, sest näiteks sul ei ole pereelu korras. Saate aru, kui te seest olete katki või mingi asi lonkab, siis lonkab ka materiaalne vabadus. Ja jätke meelde, et alati parim investeering on investeering iseendale. Endast see, ehk siis alustage kõigepealt iseenda tervendamisega, iseenda toetamisega, armastamisega, enesearenguga. Kõik see toob automaatselt ka külluse ehk siis raha teie ellu. Ja selleks, et tulevased väljakutsed, näiteks iganes nagu meie siin täna teeme, aitaksid teil kasvada ja areneda, tuleb hoida oma energiakanalid puhtad ja avatud, et energia saaks vabalt voorata. Raha on üks kõige liikuvam energia ja kui te energia seisab, siis ei saa ka raha tulla. Ükskõik kui palju te, ma ei tea, investeerite või säästate või kogute, see läheb kuskile mujale ära, tekivad mingid ootamatud väljaminekud ja nii edasi. Ehk siis tõesti sinu elukvaliteedi määrab see, kuidas oma aega kasutad, kelle seltsis sa viibid, kuidas ennast igal hetkel tunned, nii et õnne ja
rahulolu võtmed on siis teadlikkus, tänulikkus, kohalolu ehk siis olulise väärtuse märkamine. Ja lõpetuseks üks investeerimise nipp ka, et kõige aluseks, kes ikkagi oma teekonna alustavad, on säästude kogumine. Kui te olete täiesti nullpunktis ja teil ei ole mitte midagi, siis ilma säästudeta te ei saa ka mitte midagi. Alusta kas või 5 euroga. Ehk siis näiteks iga kuu paned 5 euri kõrvale. Pane esimene kuu 5 euri. Ma arvan, et see on kõigil võimalik. Järgmine kuu, kui sa märkad, et see 5 euri su elukvaliteeti alla ei tõmba, pane 10 euri ja nii edasi. Ehk siis kui sul juba tekib kas sinna kassasse või pangakontole mingi suurem summa, mis sind motiveerib, see annab nii palju jõudu edasi jätkata. Sa näed seda raha, sa oled rahulikum. Tühi pangakonto on kõige hullem, mis loob seda negatiivset energiat ja neid halbu mõtteid. Ehk siis kokkuvõttes siis rahalise edu saavutamiseks pane kirja oma eesmärgid, mis on sinu kompass, tee seda vähemalt 1 kord aastas. Pane kirja kõik oma tulud-kulud, jälgi, kuhu su raha läheb, sealt sa märkad neid nippe, kust raha kokku hoida. Hoia ennast kõrgelt sagedusel, et raha, töö ja kõik pakkumised saaksid kergusega tulla. See on see positiivsus, mäletate. Siis tee iga päev midagi olulist. No, ma ütlen teile naisena, pesu pesemine ja perele toidu valmistamine, see ei ole see oluline, mida ma mõtlen. See ei vii sind eesmärgile lähemale. Kui sinu eesmärgiks on rahaline vabadus, siis pesu pesemine ei ole see oluline tegevus. Näiteks saada oma CV uude töökohta, analüüsi midagi, tee turu-uuringuid, kirjuta mingi postitus, mis iganes on see, mis sulle efekti annab. Ja ma arvan, et see on praegu siis finantsilise koha pealt oluline, et keskenduge kõigepealt enda kõikide eluvaldkondadele ja hakake säästma ja siis tulevad investeerimisvõimalused ka. Nii, Annika, ma loodan, et see vastas su küsimusele. Väga-väga põnev, täitsa palju infot ja täiesti teise nurga alt, kui harjunud oleme. Ja kui nüüd on kellegi konkreetseid küsimusi, siis ma vastan pärast poole, aga jah, et see oleks üldine. Kas sul on täna ka üks kingitus vaatajatele? Ja ma juba õikasime välja ka, et igaühel on mingi kingitus ja mina tahaksin teile kõigile jagada sellist tehnilist, praktilist tööriista nagu piiravate uskumuste muutmise tehnika. See on mind ennast väga palju aitanud, nagu ma ütlesin ka, et me õpime igasugust olulist infot enesearengu juhtidelt ja kõigelt ja püüame seda ellu viia, aga meie sees on alateadlikud piiravad uskumused, mis me oleme lapsepõlves saanud, me ei märka neid ja need ei lase meil siis edasi areneda. Ja vot see on siis nüüd see tööriist, mis aitab teil neid märgata, muuta ja negatiivsest muuta siis positiivseks. Ehk siis meie uskumused on need, mis juhivad meid, meie käitumist, mis omakorda mõjutab meie tulemusi ja kuidas siis ikkagi nendest uskumustest vabaneda. Ja selles tööriistas, ma korra mainin ka, kuidas need uskumused tekivad, on siis see, et kui kunagi minevikus sinuga juhtus midagi negatiivselt, tekib kohe mingi uskumus. Keegi ütles sulle midagi negatiivselt, tekib see uskumus. Sa pettusid või sa said haiget. Keegi solvas sind. Või mõne asi ei läinud näiteks nii, nagu sa tahtsid. Vot siis need on need uskumused ja me ei teagi, et meil sees on ja selle tööriistaga siis tõesti on väga lihtne neid märgata. Mul on ka seal sees näidised, mis on sellised üldlevinumad raha, tervise, armastuse kohta. Nii et kui sa kohe alguses ei suuda enda sees neid märgata, neid piiravaid uskumusi, siis sa võid vaadata, kas need levinumad uskumused kõnetavad sind ja kohe, kui ta sind kuidagi trigerdab või sa mõtled, et seda mul kindlasti ei ole, siis usu mind, see just sul ongi. Et need on seal olemas ja siis on seal olemas ka variandid, kuidas negatiivne muuta paremaks, positiivseks ja siis seda tuleb hakata lihtsalt endale kordama. Ehk siis konkreetselt see kingitus koosneb siis 5 leheküljest väga täpsiste juhistega
mis annab sulle siis 6-osalise harjutuse ja kui sa selle tõesti kohalolus ja endale ausalt otsa vaadates kaasa teed, siis sa märkad enda sees neid piiravaid uskumusi ja neid on siis väga kerge ka positiivseks muuta. Nii et ja kuna meie alateadvus ikkagi kontrollib, ma ei tea, 95% meie elu ja kõik eluvaldkondi, siis nii raha, suhted, tervis, karjäär ja kui nendest kas või üks sind praegu ei rahulda, siis usu mind 100% sul on seal mingi piirav uskumus taga, mis lihtsalt takistab seda edu ja see puudutab ka rahalist vabadust. Nii et väga oluline ja uudis on see, et kõiki neid on võimalik muuta, neid piiravaid uskumusi. See on siis minu kingitus ja selle te siis saate vist siit grupist ja saadame teile ka e-mailiga, nii et tegutsege ja võtke aeg ise endale ja vaadake enda sisse. Aitäh. Berit on öelnud, et mul on ka kiituste kaust. Nii tore. Liina ütleb täiega nõus, et rahavarude olemasolu annab lisarahu ja annab võimaluse rohkem vabaduseks. Näiteks tänu sellele sain ära tulla töökohast, mis mind enam ei kõnetanud. Ja. See on jälle see enda valimine, et see on ikka nii oluline. Jaa. Kas sul on veel midagi pakkuda, mis aitaks naisi unistuste elule lähemale? Jaa, kuskil paar nädalat tagasi ma salvestasin oma elu esimese koolituse. Selle pealkiri on raha loomise kunst. Ja see on siis nüüd minu 4 aasta jooksul õpitud või ahmitud või mis iganes teemal. Kõik need koolitused ja kursused, kus mina olen käinud 4 aasta jooksul, ma olen meeletud rahad pannud nii koolituste kui raamatute alla. Ja nagu ma ütlesin, ma hakkasin esimesest päevast peale kirjutama päevikut või märkmikku. Ja ma olen siis nüüd kõik 4 aasta jooksul vähemalt üle 30, mis puudutavad ainult küllust, raha ja investeerimist, üle 30 koolitusel osalenud. Ja kõik need saadud taipamised ja teadmised ma olen pannud sinna koolitusse, mis ma nüüd siis lindistasin 2 nädalat tagasi. Ja see annab sulle siis võimaluse raha kergusega luua. Ehk siis see ei ole selline koolitus, kus ma räägin tuimast rahast investeerimisest, ütleme niimoodi raha loomisest, vaid ma räägin, kõige suurem rõhk ongi pandud raha energiale ja küllust teadvuse tundma õppimisele ja rahaga samale sagedusele jõudmisele. No näiteks, oletame niimoodi, et minu palk on praegu 1000 euri kuus, aga ma tahan saada 2000. Ma olen täna siin 1000 euri levelil ja iseenesest mõistetav, eks ju, 2000 on üks level kõrgemal. Ja kui mina olen 1000 euro levelil ehk siis sellel sagedusel, selles energias, siis ma ei saa luua endale 2000 eurost palka, kui ma enda sagedust ei tõsta, ehk siis kui ma ise ei tõuse sellele levelile, kus on see 2000, saate aru? Ja vot sellel koolitusel ma õpetangi, kuidas enda sagedust tõsta, et juba jõuda sinna küllust teadvusesse ja vot siis tuleb see palk või see teenus või see sissetulek, siis ütleme niimoodi kergusega. On võimalik raha luua, aga muidugi raske tööga, nagu me oleme terve elu teinud ja me oleme üles kasvanud, aga on võimalik ka muuta oma sagedust ja siis raha luua. Ehk siis sellelt koolituselt sa saad sellised asjad nagu taipamised. Miks on sinu rahaline olukord praegu selline, nagu ta on? Sa saad teada, millest tuleks loobuda, et oma ellu küllust luua. Ka väga oluline asi on see, et me peame alati millestki loobuma, et midagi saada. Ehk siis mäletate minu lugu. Ma pidin loobuma oma kodust, mehest, turvalisest elust, sissetulekut, kõigest pidin loobuma, et saada selle, mis mul täna on. Aga ma olen täna kordades õnnelikum selle üle, mis mul nüüd on. Nii et alati tuleb millestki loobuda, ärge unustage. Siis sa õpid sellel koolitusel, mida teha, et hakata rohkem raha vastu võtma. Ka vot see on meil naistel väga suur probleem. Me ei julge raha vastu võtta, me ei oska raha vastu võtta. Ja kui meil see oskus puudub, siis ei saa raha kergusega tulla. Võime tahta, aga ta ei tule, sest me ei võta vastu, kui ta tuleb. Siis õpid, kuidas saavutada ja püsida küllusteadvuses
Tutvustan sulle raha 11 reeglit raha kohta. Annan sulle 3 praktilist ülesannet, et kuidas siis raha kergusega su ellu tulla, mida teha. Jagan kuhjaga taotlusi, kuidas rahaga sõbraks saada, mis minu puhul on töötanud. Ja lõpetuse osas on siis 19 olulist kokkuvõtvat punkti. Ja boonusena ma kingin veel selle koolituse ostjale ka meditatsiooni, mille ma ise olen sisse lugenud pealkirjaga Rahasõnum sulle. See on minimeditatsioon, mis aitab sul suhet rahaga parandada. Seda kergemalt ja vabamalt vastu võtta ning luua siis meeldiv suhe ja kaunis suhe rahaga. Raha on nagu igasugune energia, temaga tuleb luua ilus suhe. See meditatsioon on inspireeritud Sarah McCommori raamatust Armasta raha ja raha armastab sind vastu. Ja see on siis sõnum rahalt sinule, et sa kuuleksid, mida raha tahab sulle öelda. Ja taustaks mängib siis alfalaine muusika, mis tervendab su keha ja hinge ja sobib siis väga hästi ka mediteerimiseks ja lõõgastuseks. Ja mina soovitan sul kuulata seda 2 korda järjest ja teha minimaalselt 21 päeva järjest ja see töötab väga hästi. Ja kogu selle koolituse tavahind on 88 €, aga selle webinari raames ma pakun teile kõikidele, kes te siin olete, 25% soodustust ehk siis hinnaga 66 €. Seda koolitust saab soetada minu e-poest janepitter.ee ja et soodustust saada, on ainult teie jaoks sooduskood sügis 2023. Pange see siis sinna ostukorvi ja see siis annab teile selle soodustuse. Ma paneme selle infoga siis pärast teile e-maili peale seda koolitust või seda webinari, nii et ei pea siis kõike meelde jätma. Ja kui sa küsid, miks ma peaksin ostma seda raha loomise koolitust, siis mina ütlen sellepärast, et see annab sulle võimalusi teha positiivseid muutusi oma rahalises elus ja avada uksed küllusele ja heaolule. Ja ma toon välja ka sulle paar põhjust, miks see koolitus on väärt investeering. Esiteks, mõistmine. Koolitus aitab sul mõista, miks su rahaline olukord praegusel hetkel selline on, mis sind piirab, kuidas sa saad seda paremaks muuta. Sa saad selgema pildi oma rahalistest asjadest ja tead, kust alustada muutuste tegemist. Teiseks, sa saad teadmisi ja oskusi. Ehk siis sa õpid konkreetseid samme, mis hakkavad sul aitama raha rohkem vastu võtta ja oma raha teadlikkust tõsta. Sa saad praktilised tööriistad, mida saad kohe igapäevaselt ellu rakendada. Siis küllusteadvus. Koolitus aitab sul saavutada püsivama küllusteadvuse, mis omakorda aitab ligi meelitada küllust ja rikkust kergusega. Neljandaks, rahareeglid. Sa tutvud 11 rahareegliga, mis võimaldavad sul oluliselt parandada sinu rahalisi otsuseid ja tulemusi. Praktiline rakendamine. Ta on väga praktiline koolitus ja sa saad praktilised ülesanded, mis kohe saad ellu rakendada ja muudavad su suhet rahaga. Ja muidugi see boonusmeditatsioon, millest ma rääkisin, mis aitab sul siis tõesti vabaneda rahalisest stressist ja muresid ja näha nagu see rahasõnum on nii oluline. Sa teaksid, kuidas raha sind tegelikult armastab ja tahab su ellu tulla. Nii et mina ütlen kokkuvõttes, et see rahakoolituse kunst, raha loomise kunst koolitus aitab sul luua parema suhte rahaga, mõista, kuidas raha sinu elus liigub, anda sulle konkreetsed sammud ja tööriistad, et saavutada rohkem küllust ja rikkust. Ja see on investeering enda paremasse rahalisse tulevikku ja heaolusse, nii et ära jäta seda võimalust kasutamata, nii et sooduskood oli siis sügis 2023, kes tahavad kasutada. Vot nii, et selline oli siis minu ettekanne